Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog tsoom phooj tsoom ywg saum huab saum cua no. Hnub no kuv Li Fwm zoo siab yuav los nrog nej tsoom phooj tsoom ywg los yog tsoom niam tsoom txiv peb sib tawm tswv yim los mus tshawb fawb peb cov tshuaj ntsuab no coj los mus kho rau peb haiv Hmoob. Tshuaj ntsuab no yog ib kuab hau tshuaj uas zoo tshaj plaws uas tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom pog tsoom yawg lawv yeej ib txwm qhia rau peb ua ntu zus los mus rau txheej niam no los peb yeej tseem puav leej khaws. Peb Hmoob cov puav pheej tshuaj ntsuab no los txog niaj hnub no tseem pheej coj los siv, ces kho mob kho nkeeg rau peb tus kheej. Ua ntej no thov ua tsaug rau tsoom niam tsoom txiv los tsoom phooj tsoom ywg sawv daws uas nej muaj lub siab loj siab dav, nej tseem tshawb fawb peb Hmoob tshuaj ntsuab no coj los mus qhia rau saum huab saum cua no. Cov ho twb txawj lawm los lawv kuj khaws coj mus siv, cov ho tsis paub los yog cov ho tsis txawj tshuaj los ho tau kawm coj pais siv, coj mus kho mob kho nkeeg kom peb tsoom Hmoob sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo. Es ua ke no kuv kuj xav los tawm tswv yim thiab los mus nrog nej sib lej pej npuv nyias hais txog kev mus muab tshuaj. Kev mus muab tshuaj no kuj yog ib qho nyuaj thiab kuj yog ib qho tsis nyuaj thiab. Yog li ntawd kev muab tshuaj no peb yuav tsum muab raws lub sij hawm, lub sij hawm xws li thaum ntuj sib faib sia sawv ntxov pom, los yog hnub yuav ploj tim npoo ntuj pom ntuj yuav sib faib sia. Ob lub sij hawm no yog ob lub sij hawm uas muab tshuaj ces yog muab tau tus tshuaj muaj kuaj dua na. Tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, tsis tas li ntawd, yog kev muab tshuaj no peb yuav tsum muab xws li lub txiv pom, los yog lub ntsis pom, los yog nplooj pom, kav pom, tawv pom, cag pom, mag pom, hmab pom. Ces yog li ntawd peb nyob rau ntawm tsob tshuaj uas peb ib txwm pais muab yom, los yog tsob tshuaj no ib txwm siv mus, yuav muab tsob tshuaj no mus siv mus yam no ces nyob ntawm qhov uas yus muab na. Thiab tsis tas li ntawd, ib qho ntxiv thiab yom, hais txog kev siv tshuaj no, ntawm tshuaj ntsuab no no ces nws kuj tsis muaj qhov chaw ntau siv, xws li haus, yom, coj los noj, coj los qhwv, coj los pleev, coj los ntsaws. Ces tshuaj ntsuab no ces xuam ntau ces peb siv yog siv kub yooj yim los li no thiab xwb yom. Ces nyob ntawm tus tshuaj ntawd, peb kuj ib leeg, luag tej laus hais tias ib leeg nyob ib rooj teb, ces tshuaj tib tug xwb los nyias kuj hu mus nyias ib lub npe. Tsis tas li ntawd ib tug tshuaj xwb los nws kuj siv kho mus ntau tus kab mob thiab. Ib co kab mob xws li koj pom tau hais tias tus phooj ywg no nws twb tuaj siv hom no zoo tab sis tus tod ho tuaj siv ho tsis zoo. Peb ua neeg nyob mas nyias kuj muaj nyias roj nyias ntshav thiab na tsoom phooj ywg sawv daws. Ces yog li ntawd thaum peb siv tshuaj ntsuab no peb twb zoo ua zoo saib zoo xyuas mam li siv thiab. Tsis yog xav tau ces cia li muab coj los siv xwb, ib co ntxim ib co tsis ntxim. Ces ua ntej yuav mus muab tshuaj ntsuab no peb yuav tsum tib zoo mus muab kom raug tus tshuaj coj los siv ne, yuav siv li cas siv kom raug, ces thiaj li tsis muaj kev phom sij rau peb tus kheej thiab. Ces kev siv tshuaj ntsuab no kuj muaj khuam xiaj thiab os, nws tsis zoo li peb cia li lam tau lam lob tom tej los. Mas koj kuj lob tau kuab taw hnyuv os ne, tej no tshuaj txhaum. Kuab ib pom luag txhoov noj li cas, luag tias peb riag koj tsis nco koj tseem mus noj ua peb txiag thiab, theem an ta lais lauj. Ces yog li ntawd, kev siv tshuaj no peb yuav tsum, tseem yog tshuaj ntsuab xwb los peb yuav tsum tau ceev faj xyuas kom zoo thiab, ua kom los kua tshuaj thiab. Zoo siab ntau peb mam li sib ntsib dua lwm.